Jangan dong. Jangan. Halo. Halo guys. Jangan Mbak Selin. Aduh. Maaf, gak sengaja ya Mbak Selin ya. Itu tuh pada kereta api. Jangan. Dek Tama. Main sama Mbak Anes. Sing apik ta. Gak boleh gitu. Nanti Mbak Anes pulang gak punya teman. Bot. Bang, ndak wingi. Uden boten enten kelapa dadung balar rasa-rasa blonjo. Ah, nggih. Nggih napa, Mas? Ah, nggih dak meniku. Nggih. Bosen ndak? Banting-banting.